en couple, uri single. Voilà. Okay. Ha. Deba bavuga ko ndi single gushika kuri dot. Nawe uzomufise umushinga. Ezimwe ngeso z'abakobwa nkaba RC tuzigaruke ko Iyo ngeso yo ndayifise. Umugenzi umutipe we yamugiriye ibi nanje bingirire kujya nyene. Urazi ko naka urazi ko Divine karatera inkuru urazi kujya mutipe we ahora kota umuduga. Bagatembera bakaje ko jewe tuktuku neza. Urumva? Ibugarama ngo twipakize gushika no kuri kwimara kuri green park ukashika hajya hasi uduga n'amaguru urumva donc ugasanga umuhungu murakundanye ntigera kubaza ivyo kuryamana tusa hama wewe uri umukobwa ukaca winamura ukagenda ukabwira abajama ba nkaza nkababwira murazi kujya mu tipe wanje ngo ntakigera nari kintora mbaza umuntu ntavyashaka ibiki urumva nari haca ndaguhanura ndakubwire hoho mukazogera muri mariage mutararyamana attention abangu bakenye barakundana cyane kandi bafise umutima mwiza cyane ntaco nza kubivuga kivyo nawe sara entre parenthèse niko bimeze na mungu akenye umwana mubi niko bimeze nabana beza cyane kandi bafise urukundo rwinshi vyakwereka bimeze Ubundi nawe cyavuga abatuze none umuntu w'umukene no musi namukunze ari umukene ejo azoca atunga yarankunda kubera ubukene cyo nyatunga abakobwa nivyo nyene yishwe n'ubukene nuko kwimana numva uhewe umuhungu kubera ubukene ntuzubimubwire uze wicishe urondera ibindi bintu byose uvuga ushobora guheba umutipe ejo bagaca bamuduza ntuzobikore ushobora guheba umutipe ukaca ubona ronse nka visa none ndakubaza kundi yamaye visa niko utavuga na imbuzi igihugu bakunze mu Magic TV mumeze gute murakomeye kuri micro murako ari kundo Ange Minosha nko bimenyerewe ikiganiro cy'uno munsi ni deba dukore deba na RC murabizi ko rero tumaze imisi turi kumwe ariko tukaba tubafitiye umutumire navuga gute nawe ni mu muryango mugabo nkuko yabitwemereye umunsi adusezera yaratubwiye ko aje kwamaza uyu munsi yaje nk'umutumire keke muri Magic TV bazoza nk'umutumire ni keke na RC nibo turi kumwe reka ndabagire turamukanya hama tubandanye cyo mvuga sije no muzi murameze neza tumenze neza kama fyari menshi cyane keke tura kutagiye umeze uko iyo nagiyangishije kugira abasiyeri basha bakunze ba Magic TV murabameze neza je meze neza keke Claire yagateka muri Magic TV banumiye uko nebemereye ko nzandaza urumva sinzosigaje ngenda basigiye karabaye bari musenga nyine none barabameze wakoshera abanaje rero kubera mu merci keke wakoze cyane kuza meze neza mabuja ni sawa cyane ibintu byose bimeze neza safi dutangure na sugere yuno munsi banzirike mvuge mvuge kisheri nabone ndababwira bakunze ba Magic TV kuganiro giheze nje gutukana uzinzira rero oya ntudutukira abantu kuganira n'ikiganiro wewe habaye kugira numira karanza ndiruka rutwa okay nari mwana giheze bisho baje ngo ifite ndamubwira yego arambaza amaze kuvanga ndamubwira rimwe navuze emotionnellement sinavuze physique maje na emotionnellement birabaho nitwo sinze kawe ivyo ari byo mwamubajije kadavyo nabo babimbajije bace kuma babintu babimbwira abantu ndabwiye ni emotionnellement kuko usanga wamuvanze emotionnellement yes ko tiago niko ravugisha sije na munsi ndobya bijana na keke oya ese tubanyita sije twateguye ariko reka ndayivuga mu mutwe gace wamuvanze emotionnellement voilà nangora nege reka dutangure sije na munsi no sindakazi ni sije na munsi gatuvuga kuvyerekeye abakobwa mu gisagara imigenzo novuga basigaye bafise sinzi ko noyita imigenzo mibi nuko noyita gute ingeso basigaye bafise kuvyerekeye hariho icambere kuri ivyo nka keke yaravuze byo kuvanga abo baba bari kumwe canke guca inyuma nk'ubukeka ari umugenzi wawe ugasanga aca inyuma doka guca inyuma bagaca inyuma Jean urasinzi kuvyumva Jean mugabo inyuma n'ikinyamugabo wawe mugabo urumva no kumuvanga tusample ariko bavuga
n'izindi ngeso zindi nyinshi basaza babasigaye bafise mu gisagara abakobwa ingeso mbi ahubwo abakobwa bagira muri couple zituma niyo couple ishimera nabi tubona na nyene twebwe uko nyene tubayeho kandi tuza kuvuga ibintu biriho reka duhere kuri keka tubwire ingene yamuvanze emotionnellement. Bon cyane vraiment ndagiye ngisigura n'uwo mwene meze wamuvanze emotionnellement kuko nizangeso zo mu gisagara oya singeso mbi we kandi babifashe nabi vraiment singeso mbi like nziza cyane twumviriza n'abato bacu bayikore tubigire gute nibwo kundi usanga nk'ufata urandabizi nawe ndabizi urafise abantu bari kubara kurondera kandi ntunyishure ni ego ndabizi urafise n'umusheri ugasanga umusheri wawe nyamba yatwanye nyamba ntazi ibyo arimwo ugasanga ujya musheri wundi wawe ndekora kurondera guma kwandika utumesaje twishi ugasanga mu mutwe umva uri kura nimva no kubivamwo genre biko birahinduka nka bosi umekanisha cyangwa byumva ibyuma ariko agihinduka gikurayo nuko nyene si aragustressa ari n'ibintu mudahuriza ugasanga nuko mugasi ikintu cyo kuvanga ngo kiba kirenge. Hello guys, genda ukore subscribe kuri chaîne YouTube ya ePublic TV 257. Gahunda yacu ni kukunezereza uryoherwe tuguha ibiganiro vyiza bisukuye hamwe udasona kugira irungu. Dusange rero kuri chaîne YouTube ya ePublic TV ugire sabone kugira ibiganiro vyose bishobora kugushikirako ushobore no kutubona ushobora kudukurikirana ku zindi mbuga Instagram, Snapchat, TikTok, Twitter. Eka mana uryoherwe natwe bizu ku ngeso mbi mwavuze ico novuga ingeso mbi zifise abakobwa gusa n'abahungu barazifise oya dushaka guhagarara kuri deba kubaka gusa ibyo guys sawa abahungu ibintu bibi mico mibi ariko ntwana tubwiye neza wamuvanze emotionnellement gute kuko abantu natwe na FC tutavanga nitumenya iyo uvanze emotionnellement bavanga gute emotionnellement bavanga gute kubikavya we ngiye bitwigishije utabitahura siko tushaho iki ucukibona umenye ko kuvanga umuntu emotionnellement navyo ari kumuvanga nese je navyanse umva kwiyumvira kandi gatipe kandi ufise umutipe nivyo nyene urabifashe kwisigura amabuja hari abandi nabo bagenda ngo ni just ko twari kuryamana gusa hari abandi bagira ngo just ko kuryamana gusa ngo ariko nkundujya izo ngeso nizo zirabaho na bene yatubwiye ikintu cyo kuvuga ngo kuzurita abashushu ujya muntu mwita sheri kandi ufise undi musheri nivyo nyene biba bibaye nta kindi cyo kuvanga navuze jewe kandi wamwise shushu gusa no kumusoba ntiwamusoba oya après cyo gusomana ni bari physique ni umunwa cyangwa itama donc ne monsieur waramuririye amahera basi oya shwi kama uri si kama jare ni uvyumviro shushu sava orenet usanga niko nivyo nasi ndakubita sinavyanse mugabo ni émotionnel mapana physique voilà c'est normal yuko je trouve pas normal ivyonya mugabo ni ikintu kiba cyabaye kandi ikintu kucavuwa ni bisanzwe bikosa ryaba nta numwe adakosa ni utagize ivyo hari ugenda n'umubiri hariho ugenda n'umubiri kandi akumva bisanzwe akumva we byasanzwe kandi emotionnellement twese turabava usanga ushaka kuba ufise umuhungu ukunda n'uyundi mukundana kandi umuhungu ukundana igihe birambira ugasanga uko yumira ubona undi yambaye neza nk'ubu nkacamora nka kabosi yambaye neza nkacavuga ati ndaguyemwo ugasanga ko gutreatinga neza more than him kwera usanga umengo mwarabazi ko abasheri gose nushaka ko ba Claire atubaza ati ibintu ingesa abakobwa bagira nka zitatu jewe nibonera abakobwa bagira muri couple bigaca bitumana couple imera nabi kandi twama tubona n'abakobwa ndakibaza icyo kaze uko nyene nagira mbye abakunzi wa Magic TV abakobwa nabatumiye ntazi yuko nawo bari mu murabo mvuga mugasanze bari baravuga genre mbwa iyo kayo usindimwe ariko urimo wewe uri muri yindi ngo dusanze tubavanga gusenera ego hajurimo émotionnel marimo birashika asha ivyo ya javu naho yo bari umuntu wundi sheri sava umugabo wanje muravanga bigaragaje babahungu babibona sa Jesse nzo kuba ndabigira byarashikiye gusa nakamaze cyo kibazo rero bakuravuga ingeso nka zitatu abakobwa musagara ubuye bakora ziri too much zinasambura ingo donc aba type basohokana canke zibigiri ingeso zibi nka zitatu reka mvuge zitatu naho urushuriga nk'izindi zibiri wibonye ko nibonye kurumva ndi natendo za kuvuga izo zitatu nzaza kuvuga nk'imwe nabona donc ibintu bitatu nibaza ko abakobwa tugira
biba bihari gose tubona biri aha mu gisagara no kuvuga umukobwa muri couple yiwe arakunda kuzana abakobwa bazanamwo umugenzi umutipe we yamugiriye ibi nanje bingirire kujya nyene urazi ko naka urazi ko divine karatera inkuru urazi kujya mutipe we ahora kota umuduga bagatembera bakaje ko jewe tukutuku neza urumva ibugarama ngo twipakize gushika no kuri kwimara kuri pake ukaje hajya hasi uduga n'amaguru urumva ukaje ugana n'amaguru kuduga urazi ko ujya mutipe wowe arakota umuduga bakirwa no munsi wose donc ivyo cibizana muri ya couple ya wowe na Fabrice canke na Gustave wari wowe wese urumva izo ngeso zo kuzana ibindi wabonye handi ukabishira muri couple wawe kugira ngo mu vyavyo kandi hari n'abamama babigira exactement ico gituma urumva twese ko nuko turiko tubwira abantu en couple by'abakobwa ico ni ca mbere cyo gushaka kumera nk'abandi ica kabiri kiri ica kabiri vraiment kirengeje ni n'umukobwa umva abahungu bubusha hari abahungu bacisonera bagifise indero atabintu byo kuryamana ndasavye abantu tuvuze ibyo kuryamana ntibatahure ngo nibishego ni kwifaso yo kwigisha donc ugasanga umuhungu murakundanye ntigera kubaza ibyo kuryamana tusa hama wewe uri umukobwa ukaca winamura ukagenda ukabwira abajama ba nk'umwaza nkababwira murazi kujya mu tipe wanje ngo ntakigera nari kintora mbaza umuntu navyashaka ibiki urumva nari haca ndaguhanura ndakubwire hoho mukazogera muri mariage mutararyamana attention ushobora gusanga ari umu impuissant ngo canke urumva ngo mba taye ya y'igitsina ciwe urumva ni kuvuga rero hariho abakobwa basigaye biforsa no kuryamana n'umuhungu bakundana akanabimushiramwo ubunye abakobwa nibo bisabira abahungu turyamane kugira ngo arabe taye yico gitsina ni kuvuga abahungu bafite ibibazo muri iyi myaka nta kindi cya gatatu ico cyari cya kabiri ico cyari cya kabiri ico nogira je kuko ico ndimo yavuga arimwo nawe ico sindimwo vraiment taye bama bavuga ko taye idakonta taye ni konta bama bavuga ngo bama bavuga ko twe turi sansa ko turi abakobwa ngaha turi sansa ngivyo natavyo turagira turibo Okay, none ikibazo ahantu kirese ahantu bica bigaruka Jean uravuze ati aba bakobwa rero imigwi imeze uku ubona biva kuki ni urumva ni manque de confiance kwiyemera wowe iyo aba wari wiyemera kavuga ati jewe nujya mu tipe wanje tuzoryamana après mariage kandi ndamukunda kandi ndavyemera donc unamete iyindi geso rero ya nyuma twari twavuze bitatu donc ingeso ya nyuma reka ndayivuga mugabo n'ukuri kw'Imana irababaje abahungu mu vyumve kandi birababaje ingeso y'abakobwa yo gukundana n'abantu babiri bo mu bwoko bubiri bisigura kandi ico kintu ndaza kukivuga gose bisigura kandi birashika muhinde n'umurundi uca tuvuga umuki nukuvuga hariho abakobwa sivuze bose hariho abakobwa ubu basigaye bakundana n'abantu bo mu bwoko bubiri hariho umutipe nkunda asanzwe atama amahera yego ndamukunda kandi niwe nkunda vraiment bijya byo birakomeye uye ndamukunda ugasanga ni nawe baraja no mu bindi bintu ibindi byose bikaba akaba afise rero n'umufournisseur n'umuntu abeshejeho iyo couple n'umuntu atuma iyo couple baho gabo RC tutibage yuko abahungu nabo ubu mw'iyi minsi iyo umukobwa azanye amahera yakuye hariya kuri ya mufunzo bayasangira donc abahungu umuhungu atagukunda arayage hajya batagukunda agukunda vraiment akubwira ati no abahungu basigaye bari fier kana gutwara akagushikana iyo ugiye barabigira nizo couple ndiko ndakubwira turiko turabona ziragera no kuri mariage ziragera no kuri mariage ko bamubwira tumbiriza none mutipe ye guteye inda sawa none ni mubana ati nta mahera afise mubwire ko nzomuha inkwano mubwire ko nzobagirira salon mubwire byose nzobiba mariage ikaba bien n'abana bakavuka n'ibiki byose urumva abana baba papa babiri hari na undi nawe nyene ariho ivyo ariha nawe nyene urumva birashikaka urumva wo kubera hari igihe aba ari umugabo urumva aba afise uwundi mugore wewe ntaba yashatse kugira donc izo kazi abantu babiri zirifwe kazi turazibona cane dushobora natwe ko mwoyitubonamwo aha ni turiko tuvuga
oya birashika Rero umuntu yes. arashobora kugira erreur birashobora gushuka ega ntituje kwigira abamarayika Ikibazo ndiko ndanumva. ndiko ndagusigura yuko bishobora gushika ugasanga urakundanye n'abantu babiri suiva y'ibibazo ushobora kuba wibereyemwo rero nico gituma hari abakobwa bakundana n'abo bahungu babiri umwe amuha amahera n'uwundi akunda réellement akazara arihera amahera n'uwo mutipe tusa donc nizo kazi zitatu je mpora numvise amakosa akomeye cyane twavuga no kuri ahena n'imfisi yarasanze wowe warufite aya ntacyo pfa kuvuga angorane bivana n'ibyo umaze kubona ku isi ingene bingana Jean jewe uzumatse kubona amakosa abakobwa bakora hari ruhu ni kujyanye usanga umukobwa umengo relation yiwe umengo relation yiwe iri en groupe en groupe gute gashi wanje jewe umusheri jewe turakundana n'uyu muntu wa Fabrice wasi ukamengo ingene akeneye contractinga ingene kwikuka minusha ingene gufata ingene kwitwara kumugirira nimba minusha ati she n'umuswa twabona ingene amaga kadakanya aho muhaye ikiyoke je ukamengo relation wacu ikwe nibikoma guseka kimensi yavuze ikwe gusa ni ifensi yake bya ibintu byose muba waho twicaye abakobwa two tuvuga ahubwo keke avuga yuko couple yanyu muja kuyararaza ishira ibintu byose kubwiye wembwiye kunuko ngo neshaka guhanuza abakobwa yego abahungu twabaretse mugabo urumva abakobwa baje guhanuza abandi bakobwa ndamukoze ikintu arone yambwiye ibintu je quoi urumva ugasanga umengo ntikiri couple ahubwo yabaye groupe y'abantu benshi bahuriye ku muntu umwe hama ikindi naco ni nabagenzi urakivuze mbwa ntiwakizanye ugasanga couple yanje ntikiri couple turi batatu yego ugasanga hari aka best friend k'umusheri wawe agakobwa urumva hewe ni jewe na sheri na best friend turi batatu misi yose nimba ari ahantu tugeze sorti no best friend nta mutipa afise ngiye kenshi baba bari single rero ese kenshi baba bari kandi rero ukuntu bica bigenda je iki kintu kirantangaza uca usanga umuhungu akubwira ngo burya ndamuzi kuva we nawe tutaramenyana tutarafatana reka donc utebezwa kutahura byumve kuko inahisemo wewe uretse ndamuzi donc aho se yacagaruka mbega muri couple aba best friend barakenewe kuko mukundana ni wakwiye kuba best friend wawe exact jewe iyo abari umukobwa nuhanura ibintu byawe by'umutipe na couple c'est vous deux niko umuntu muvukana murashobora no gushwana ukararurira mugabo umuntu w'impande yawe ntabimenye ni iby'iwanyu kiretse iyo agushize mu kintu nko mu kintu vraiment ushobora kuvuga ati ikintu ifo ko ndagihanutse kameme hari ikintu ashobora gusaba kiri sérieux nk'ubu dufate hari nk'umuhungu ashobora kugira ati jewe ngiye kuba mu Rwanda saba abavyeyi bawuze tubane mu Rwanda tugire nka etat civile mu hari ama decision nyene uvuga ati ndamukurikire canke mugabo urumva ivyo gushira mu barabara amakouple vyo twaravyiyamirije nta bintu vyo guposta siko keke warabihevye nigiki biwabera nigiki wabonye kibi nigiki yarambabaje cyane yarankomerekeje ku mutima uyu munsi nkoremeye ko ndisingo azifukare kare wari en couple none ndakubaza umuntu avuga ikintu genre ari en couple bivanye n'umwanya arimo ari en couple vuga ko ari single uri en couple uri en couple uri single voilà okay ha Deba ko ndi single gushika kuri dot nawe uzomufise umushinga ese kandi cyangese z'abakobwa nk'aba RC tuzigaruke ko iyo ngeso je ndayifise bro yigaruke kiyongese wazovuga ko ari single gushika mu boyfriend ibaze ngo gushika kuri dot none izo singeso mbi nazo nyine ahubwo n'abazomudomana twari twibagiye ni muri ya ntuzi oya para gushika kuri dot quand même nabonye ko biri nababwiye nabonye ko biri sérieux none mukeneye nabamwe ivyo emotionnel matuvuze none gashaye utubwiye uko ucumenga uza wese ucumubwira ujya ndi single mucamumurira imodoka ni ya bisi murira ni kamyo wese bashira mu kamyo kugeza avuye mu mwaka ugati demedo reka ndakubaza uvuze ngo uri single urumva bashira uvuze ngo uri single ariko ufise umushinga murazi yuko gupibura uwo musheri bishobora gutuma ubura n'aboro si bose afa bavre urashobora gutevya wa vrai wowe ukagumuteze tari umuntu atari wa vrai donc uzofatisiyo kugira ngo
umviriza biramaze gukundana sinshaka kubivuga sigira nivuga mugabo hari abantu rimwe aho nashize ko nk'umutipe wanje ngo reka gushira ko shanga ivyo bintu ngaho oya ngo durisire ngo yuko ari uwo none ukorera mu bwoba wundi umenya ko ari siyo ukorera ku bwoba nyene oya je umuntu amenya ko ari siyo gute none ndi mu bantu banka amakritike kandi adatinya kritike ku buryo rero ndayirinda mu kunyegeza ivyo bintu vyanje none sheri umenya ko umuntu ari siyo gute mugari ikindi kintu ahubwo minushe mwe mutariko muravuga kuri ivyo bintu vyo kwerekana hariyo ifo kwerekana hariyo abantu bavuga ati ifo kwerekana umuntu ahubwo hari igihe bomumenya ugasanga ko ari nk'umuntu yarishize ko umutipe bashobora mubwira ati uwo mutipe aheruka kugira dote hari igihe baca bamumenya mugabo je ikintu mvuga minoshe ubwira ndamwerekane nzi yuko ati ahanya niyankasa kweli ninyishure kandi dufashanya umbwire ingene umuntu aba sûr wowe wemeye umuntu murakunda muri relation none umutipe ari sûr ntumubona ubundi muzi tuzovuga ingene babona umuhungu ari sûr iyo devanzo igaruka mu je nakegezi tubizi mugabo dutira akantu gato naje badashaka abakobwa tushaka kuza tukavuga uko oya ariko ejo bakankubita deception rumwe kwa mbere rubaho yasigara ndanarira mugana ababwirane nuko ingorane iyo nzi umuntu umubona ari parfait arashe wo muhungu yo kunokora n'ijisho no muzi ngati oya ngo yihenze ejo akakunokora irindi ngo yaha urumva mugiko mvuga keke umutipe atuma kubera rero nk'umuhungu ariko akubwira ama projet ubu mubona nivyarungu kubeshera mu bintu Elsa rero tuhagarara ubu abahungu mwisagara bose wo muramukanja kubwira ngo nkeneye umukobwa umukoresha mariage nkeneye umugore bo aba ashaka drage n'umwana muri secondaire ari muri seconde amubwira ko akeneye mariage seconde hose ntivyemeshe nane vyo amubwira ko akeneye mariage igasheri n'ingoga uheze tugiyemwe rero kuri ico rero ngo amaprojet uba amaprojet bose barayafise vyonya bivuga abahungu bagize je urazi genre y'abahungu je nibaza ko maze guhankonta kandi bangyoheye maze igihe je nkura n'abahungu bari sincere sinzi ko uko baba babona nanje di sincere abo yatumviriza je nta mariage ngira ngire muri 3 ans munsi ya 3 ans kayo nzogira abo yatumviri erega abasha umuntu ashaka kubona ko kuze mu mutwe avuga ati uyu muntu vraiment arakuze sinoza kumubesha nukuri kweli sikubesha bigaho kuri je ari urumva uzezeta barakubesha mugabo iyo wamweretse turazezeta peut-être turivugiye peut-être okay munocamuheza ikabesha turazezeta sawa je nibaza ko namwe muri abantu bakuze mu mutwe simvuze gukura mu myaka gukura mu mutwe ndiko ndagusigura rero umuhungu aje akubwira akaza akubwira ati minushe jewe ndagukunda mugabo jewe mfise akazi bampemba amahera yandaye jewe nashaka uwo umugore wanje mugabo nta kuntu twogerageza ngira nko mu myaka 3 nawe uzobe warondeye nari nzobe diko ndarondera abo bahungu rero jewe nibo nkunda kandi baba bakubwije ukuri nibo nyene ndanahura nabo ubunya agutera igikrere urika kubwira ngo keke ngo mu mwaka uzi tuzoba tugize mariage kica ukamubaza tumviriza we vipi none wowe ubahe ngo kwa mama wangu mariage ari kuva kwa mama reka kwa mama reka yenda bavugira ino munsi ashaka kuba kwa mama ko ariko arafata amahera yabika nabanza veyo reka ntiyakubwiye ko muzoyigira kwa mama yacu mu bagwanye mutabumvirije oya umuhungu yipangiye ntihatangura kumenya responsibility zo kuba umuntu si ari yavyigishije Beni avuga ati ubuze uri umuhungu bakwa mama uri kutiraga umukobwa yipangiye wa murakomeye je mugabo nibaza yuko ahubwo tumuvuga uti mama muguri kuradiraga umukobwa yipangiye ntibatinya hajya abakobwa bo gutinya n'abakobwa bipangiye biravana ubu bose ubu basigaye bapanga kubera ko twanka tetre kugora amafamiye kwa mugabo kwa mama wipangiye ubibujumbura nyene se mugabo wipangiye wivira nyene birimani nka keke na jewe nawe urishizemwe mugana yo bakumuwonke nta donc ndiko ndagusigura yuko umuhungu wese aba muhiri wabo sikuvuga ko adafise projet arayifise ahubwo ashobora kuba ariko aravuga ati reka negeranye mahera nk'abahungu ashobora kugira ati je bamuhira donc sishobora kuguma nja gupanga inzu ya 500,000 nzoyivamwo ngira ngire mariage birashobora gushika bati jewe 6 mois avant
mvayo canke ndamuvwanya kugira ngo urubanza neza ibintu amasha ico twakivuze donc rero kubeshwa nimba shaba mwebwe hari ikintu Mercy yavuze mugabo hari bambesha muzontwenga bikawe rindira gusa yigira umuhinga murebe numviriza ivyo tuvugira ngaha ni vya bindi bavuga ati muraraba ivyo mvuga ntimuraba ibimba kandi abakobwa urazi ko twebwe turi emotion turaza tukiyemera donc nivyo nama navuze uraza burya ntawe uzi umutipe aza kuraba iki kiganiro akavuga ati we niriko ndamutelefona nko mwijuru ndamubwira ati none nawe akabitubwira yaje ngo bashaka kuba romantique agira gute ngo mombone wone oxygene waraye warahinduye urumva nk'ubu utera ureba nkiyemera kuri ibi bintu byose mugabo ukaca ubona nk'umutipe anyandikiye ati mbe kiya kiganiro kweri nirigwa ndamwandikira ko utanyishuye ejo umuntu umwandikira urabo uzakwishurira hirya y'ejo ngo bonne nawe ukandika bonne kweri sino muzi ukandika bonne akwiye kwakosora donc rero abakobwa donc oya akamwandikira bonjour akamwandikira bonne appétit akamwandikira bonne gasaba bonjour dine kandi abahungu bubu baragara bakeneye abakobwa tugume tubirukako kandi murabikora sha umukunda vraiment bobigira vraiment akwa bon kwiruka ku muntu ahubwo hari ikindi kintu abakobwa basigaye badaraga abahungu iyo ni bijya geso byamye bisha hari kugera ingeso gusuba nziza bifashe ko ari ibintu bisanzwe nibaza yuko ni ingeso bisha hari ingeso nziza ni gihe tugezemo sivyo keke oya uramaze kwibona nibaza yuko ntitwabajija nivyo Oya, bari si ingeso, bavuga urabetse ko Jane siya akora muvuga mushaka yuko munganya genre muje ahantu hamwe none umukobwa ataradraga ko umuhungu namwe wasinavuga jewe sindamudraga nta mungu numwe ndadraga kandi ngira nta nuwo nzodraga kuko sifisi yo capacité navyo nshoboye buriza ndakubwire iyo Ariko- ni ingeso y'abarundi kazi Aha. yo kwibikamo ibintu n'umugabo wawe azogucika none Elsie none utaramudraga Agende. bisigura rega utarakunda utaramushikira nturamukunda nta gusa urashikira ingeso mbi utangure abakobwa baja kudiraga abahungu b'abandi aha tutabivuze Ni rero vrai. hari umukobwa Elsie usanga ibaze akunda umuhungu ari muri couple gusa we n'abandi bafite ingeso keke ashaka gusambuza couple z'abantu ajayo oya ninjira mu Asambura bwogwana gusa. araza mbe waruzi hewe ameze uku agira ibi izo zose ingeso zirimo iki gisagara Fabri hagers araboregwa wari ubize si byari hagers ubu yinazi ndakubwira ibaze afite ingeso mbi agize ni kuko mwana abakobwa ndabatahije kuko je mwama mwankoreye ko biga ndabemera sana abakobwa bafite umwete ndimwo umwete wo kucreya Minusha rimwe numvise ko Minusha akundana n'uwitwa Fabrice Ego. ariko akamenya izina rye ry'ikirundi Fabrice ayiji Fabrice Facebook abakobwa bafite Amafoto amazina yose. yabo. karondera mu bantu bazinanye ati mbega namwe tuzinanye aba bakobwa bafite Abakobwa deception bigeme nta mukobwa amaze gukuca nka yoba akunzwe n'umuhungu iyo deje umuhungu agukunda bya sincèrement muri iki gihe naho yoba umuhungu akenye vraiment iyo ukundwa neza wa mutipa kwitaho tugaruke ko abahungu bakenya barakundana cyane kandi bafite umutima mwiza cyane ntaco nza kubivuga kivyo nawe sara entre parenthèse niko bimeze nta muhungu akenya w'umwana mubi niko bimeze n'abana beza cyane kandi bafite urukundo rwinshi byakwereka bimeze ubundi nawe cyavuga Abatuze none. umuntu w'umukene no munsi namukunze ari umukene ejo azoca atunga yarankunda kubera ubukene ejo niyatunga azogira nivyo nyene yishwe n'ubukene nuko kwimana nubwo uhewe umuhungu kubera ubukene ntuzubimubwira uze wicishe urondera ibindi bintu Abagabo vyose n'abasazi, uvuga uba wamukunze washobora guheba umutipe ejo bagaca bamuduza ntuzobikore ushobora guheba umutipe ugaca ubona ronse nka visa none ndakubaza visa niko ndacavuga nayo imbuza igihugu okay. y'ahantu heza ukaja ubona none wamukunze kubera akenye urazi yuko ashobora no kuba mukiri ngaha mugakundana Caduhindukira. bwaro nk'aya visa ashikari akakwiragira aguhebaza abakobwa guheba abahungu ngo ndaguhevye kubera By the way, ukenyewe kenshi uba umuteye hari umugisha. nukuri kw'imana kenshi uba umuteye mugisha urumva hariho umukobwa duturirako ngo jewe ngo undavye Ngo turanganye. ngo ivyo vyose wobima Ibaze none. ejo agaca avamo umuntu niko kw'imana usigara urarira tuvugishanye Oya, kuti nabi. mugabo wamuhevye Umara uko kureba amande. umuntu umubwira uti tuje gusenga Umuhora tubisengere ugatuma uhisha ibindi bintu abakobwa abakobwa nama nabonye amakouple vraiment kandi abahungu uzube tranquille umukobwa guheze kubera ibintu vy'amahera uzobe tranquille kuko kenshi abaguteye umugisha Kenshi bagwe vraiment- bakwera ingeso cyangwa ibindi bintu mugapana ibintu by'ubukene vraiment none niko mwebwe nakubwira bakobwa umukobwa bakunda. mwebwe bakobwa mu gukunda murabaza ati mu mufuka iwanyu hameze gute
umufuko iwanyu oya no ivyo umufuko ntubibona umuntu afise amahera n'utayafise nutubeshe nta maso ubwire sheri reka twumvikane hari amahera haraboneka Oya, reka uranayamotego iyo motega ubundi abantu bose dusigaye tufeke mu buzima barafekeza jewe ndashaka guposta ndi kuri garden kaje mu wirabye amasinapu uragesha neza ndiko ndabona hari urimo umuntu ambwiye ngo wayashawe ntukenye wanga ajya amasinapu raba keshi neza ushobora kuyigura mu mufuko we irade derere ikirato cyumbi ijana n'itanu mwana ari ivyo ndabikubuze kambe muri ukuyabye ifo kuboneka neza urumva ifo kuboneka neza naho wowe mu mufuka atakiriyo burya abakobwa hari abakobwa bakunda abahungu bambara neza asa neza donc rero twese ko turavuga ba bakobwa bariko baravuga batwara abatipe bijyana n'umuti muri siyanse abakobwa bakundwa réellement bari mu rukundo nta courage yo kuja kwiba umutipe wewe agize mugabo hari iyindi kani y'abakobwa batwara amugutwara kubera ngo nafise amahera menshi kandi ivyo oya Jenny baza yuko uri umukobwa ukabona umutipe wawe ufata hagaze neza ntuzuze urajana abagenzi bawe uje kugira iki ugira iki kubera muga rero tugatse kwico aciye ndondera nari genda yo barasanzwe agumagenda mu Rwanda bavuga ngo ni inzererezi uwo abasanzwe bo bagenda we deja nk'ubu urashaka kuba utiyemera urashaka kuba uri umukobwa urashaka kuba uri nk'umukobwa bakamudetura ivyiyumviro kwe oya iraba ni simple abahungu baroroshe kubera bakunda keya si bose boroshe hariyo benshi nkabinosha umusoda yivyuki oya ndashaka kubwira wowe urashaka kuba utiyemera mu bintu vyo guteka ukaba utazi no guteka ukacitana umugenzi wawe wa mbere ngira azi guteka ngo tuje guteka kuri mutipe wanje wowe ukaciteka akaguma muhe urumva kandi guca ujaho niho yarari abona ko atari gukora kandi abakobwa bigize amasoda nka minushe we ni barigize umusoda ngo nta keya umukobwa ategerezwa kuba umvirizi icanyuma sikoti ariko atwereka ngo turahejeje urumva icanyuma umukobwa wese ategerezwa kwerekana ko afise keya yigirije ko ari emotion ari sawa rero urumva rero abakobwa bigira ngo je ngo wapi ngo je ngo ngo nta makeya ngaho ngo nta kumubaza ngo iki ngutoke unagende irize bikenewe urire abayuheza abaye ku critique iganiro cacu reka tuvuge doctor tuvuge ingeso zibi gusa nziza ntazo twovuga nziza vraiment bakomeze baba nawe nye barazizi zisiga zikenye cyane reka tugire du clôture moi tuvuge agire conclusion kuri izo ngeso mbi ico zivako impamvu nico twokora kugira duhinduke bato abacu badufatana cyane cyane ngo bameruko it's okay izo ngeso mbi je ikintu nibaza ko ngo ni mitmaniro gico kintu je banibaza ko ingeso mbi umva ni influence harimo na influence y'abagenzi ugasanga umuntu ariko arakora influence aho kugira ibi aho kugira biriya no nubitekinge kumengo nkukumengo couple yiwawe tekinge couple yawe nkukumengo ni ibintu urinda guha abagenzi bawe conseil ndeje umutima n'uwawe nimba minusha ukunda ujya muhungu ni umukunda sije ntitugina kujama kuko niyo rero nubaka ntitse watuhari niyo yagufata gukubita kuramwa amenyo ni uzoyavumwe nta nuzoza ni babiri muri babiri afana kuvuga ngo influence ngo yakosa imodoka ngo yaguze imodoka ngo yamuhaye kadini umwese afise manière yo gukunda umuntu afise nyene nimba hari gusanga ntazi no guteka cyangwa ntazi no gukubura mugasanga fise ko dikurinda umuhungu wanje kandi nyine bakuva yo yes wisangije wonyene bwawe umuntu wese ari mu kwiwe ni personnel donc bikora kugenda uri ba wewe bana kwindi uri urara faking life ico zibivako nta rukundo rukihari rwa vrai ni monde irikere turiko turevoluwa tuca mu madeception menshi abakobwa bafite 18 ans aca muri 18 amaze gukundana n'abahungu 5 azogera kuri 30 akundana na 10 urumva n'ubuzima tubamwo bica biperturba nta rukundo tugira kiri original ico gukora nukwigisha abatoyi bacu n'abana bacu ko twe urumva twavuyemo n'abana bacu kubigisha ko urukundo rubaho gukuri rutaraba amaronko rutaraba ikindi kintu na kimwe umuntu banza kumukunda d'abord ukwari ko murashaka gukunda afite amahera aje kagwara cancer kumugwaza kugira iki ivyo byose biragoye nawe twige gukunda réellement et inconditionnellement ego reka ndabashimire cyane urakoze nanje ngira ko hari akantu bibagiye guhanura kuvyerekeye bajya bakobwa bafise ukuntu bakunda abantu babandi genre abahungu babandi ugasanga
cyangwa akunda gusambuza novuga je ego iyo singeso nziza donc babanze bikunde avant gukora ikintu arabati mbega nanje bakinka ahubwo yibuke yuko tusope isipa byose birazunguruka umva maripo ni apapa donc nivyo reka ndabashimira abakunzi ba Magic TV ndababwire ko ndabakunda cyane utarakora subscribe yikore ikintu cyose urazi ko gikoze kiduhimbara kuko ubu gikoze kwera ko watugomwe kandi natwe dukora ibikwera ko tuba twakugomwe kandi ushaka guteramisha katubwira ko dukunda cyane merci beaucoup ciao. Hello guys, genda ukore subscribe kuri chaîne YouTube ya ePublic TV 257. Gahunda yacu ni kukunezereza uryoherwe tuguha ibiganiro vyiza bisukuye hamwe udasona kugira irungu. Dusange rero kuri chaîne YouTube ya ePublic TV ugire sabone kugira ibiganiro vyose bishobora kugushikirako ushobore no kutubona ushobora kudukurikirana ku zindi mbuga Instagram, Snapchat, TikTok, Twitter. Eka mana uryoherwe natwe. Bizu bizu.